Okkur á Bíkó langaði að bjóða upp á nýjan og spennandi valkostur í íslenska húsbyggjendur. Og í samstarfi með Magnús H. Ólafsson arkitekt eru til rammahús Bíkó. En þar höfum við einfaldleikan og gæði að leiðarljósi. Húsin að fá afhent á tveim byggingastigum. Annars vegar fullbúið á utan og fókjalt að innan og hins vegar fullbúið á innan og utan tilbúið til innréttingar. Og í stærðunum allt frá 30 fermetrum upp úr. Þrátt fyrir einfaldleikan eru gæðin mikil. Húsin standast íslenska byggingarreglugerðir og mæta kröfum neytenda. Húsin afhendast í efnispökkum og kemur burðarverki hússins tilsniðið og hluta til samsett auk þess sem gluggar koma fullmálaðir og glæriðir tilbúnir til notkunar. Svo hvort sem þú ert að leita þér að sumarhúsi, litlu íbúðarhúsnæði eða hentugri eru einingu fyrir ferðaþjónustu, vertu velkominn í Bíkó til að fá frekari upplýsingar. Bíkó byggir með þér.